Orangchak hani tipra sarok 184 jona bubagra bai naikoljak o tipra sarok tamo busibai liya tabuk fano tipra sarok no thanja khaina bagwi kok bai saibo naikha rwchabmung bai bo rwchabwi naikha tei swimung bai bo swi naikha haifano tabuk fano chini tipra sarok kha sibaya khu hnwi takhuk khoroksa belai kheno kha nangjaknai kok khorang kwtwi bai khai rwchabwi khwnarwkha khwnanai di boni khuktai takhuro o bukhuro tuisa ganani harwa kuwaktai tuisa ganani harwa kuwaktai chini hakho chori tongkha chini tongthai o hale o bukhuro o takhuro o bukhuro chini okhorang no ba khoroksa pun khanai kari khada tabu phano se sing chini manthani bagai chiri kholai ma tongku bukhuru ba mankha chini o manthai no bukhuru ba angka sing debla abon se setang buile sing sasa baksasa nokha kurtui ngbai ni sing tai botma pada paino haipon se chini dofora khasiya tabu phano buibe pajagi tongku chini busabutui busuk buthai rong no sing tamu kalangan borok belek ne